Na arekerie karwimbo kwa TV, yani kwa mara ya kwanza umbe kwithwa bakiona kiri TV. Na ukona kiri kwa screen yako, unombe kwithwa ukiona huyu jamaa mzito kabisa. Etawa Nasizu Murume. Ana check in. Ana check in, ndio huyo jamaa unamuona kwenye screen yako pale. Nasizu, hicho kiti kingine, Kiswahili ni hivyo. Eh? Eh? Kiswahili ni Acha kuharibu Kiswahili bwana. Okay, sawa. Kiti hicho. Ati hicho kiti kingine. Kiti hiki basi, mimi mwenyewe naja kukikalia basi. Sawa, ndugu kaka. Na ndo maanake nakuuliza. Ulisema uko single. Yep, Nasizu Murume is single. Very single. So, watafuta, utafuti? Single inamaanisha sasa hapo ndo patapotea, kuna bahati inaweza kuwa, tunaweza, yani, fresh tu. Yeah, single na natafuta. Natafuta kamware this time. Yeah. Ngwenda antu bamenya, yani, iu masi ati nini ama nini, twara yawe kuma igita. Ni rafiki wa Keifa sana, ni rafiki wa manager wangu Keifa sana. Yeah, sasa wakati iliangukia, wakati tunataka kufanya video, haikuwa plan yetu kufanya na yeye. Lakini wakati tulikuwa tunafanya video, alikuwa Nairobi. Huyu dem sasa? Yeah. Sister wa Hamisa Mobeto. Yeah, actually tumempigia, dadake Hamisa Mobeto from Tanzania. Tumempigia kama leo, kesho tuna shoot video. "Ah, uko Nairobi? Inawezekana ufanye hivi na hivi na hivi na hivi?" Yeah, ikiwezekana mkinifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu akasaidia tukamfanyia hivi na hivi na hivi. Akakuwa ako Meru. Mkamfanyia? Akakuja? Kama itawezekana usafiri. Unajua Nasizu, Nasizu baba, keke. Tukamtumia usafiri, yani. Oh. Akawa anatumia usafiri. Yeah. Nimeelewa. Okay. Okay, Nasizu, kagita karomba kwithwa bukinaga ni taka wa mwira kamwari. Yeah. Alikuwa anaelewa kira kumaanisha? Yeah, alikuwa understand Kimeru, lakini na, no, yani naendelea na kuga igintu, njora ndikaira ndwimbo cia South Africa, but I like the rhythm, yani mpendete uria nkuigua uria rwimbo ruu, mpaka ya ukuona akiuga kamwari, nukuona? Yani ukuona rwimbo ruu rukumushika muno. Yeah. Rwimbo ruu wainagira muntu specific, ukiuga no kuinira kana ni kutunga tu, waina tu kamwari? Rwimbo ruu ntungirite mwari o Meru, o Kimeru, anyone from Meru. Mwari umuthongi, mwari yani uguchiamini, ya, mwari uku express yani feelings ciawe. Ibo mbinirite nontu o Meru kan bana, tuko na warembo sana. Twina arembo Meru. Twarega kubasifu batu, ibao bakabasifu. Nukuelewa? Twarega kuga Meru twina antu ba, tugate na aria mbere. Ba atari, atari. Ah, ba atari. Mataji, mataji, nagu atari, nagu. Twarega kuga iba atari, atari ri, nukauga. Mpaka sisi tuwasifu. So in short, uruga karwimbo kaka kuwinite kusifu mtoto wa kike kuma ntere cia Meru. Kuma ntere cia Meru. Nasema watoto wazuri, watoto wana shape, watoto wana kila kitu, watoto wanajua mapenzi. Mtoto Mandigo. Eh? Mtoto Mandigo. Hii ni gani? Ale Kings. Yani, mtoto, hii kwa TV, watoto wamefunga shule, sitasema. Yep. Ni mtoto mzuri, mtoto mrembo. Yep. Yep. Exactly. Okay. Nasizu. No, nwambite kwithwa wikiraga for so long, wabanga ukapotea kwa game. Na kulingana na conversation yaku ulikuwa umefanya na manager wako Kefa, kwi kagita kamwe wamwirite umewacha muziki. Ulikuwa umewacha? Kintu kimwe, ntiurikana nkimwira nimewacha muziki. Kintu kingi, sikuwa nimeacha muziki, lazima nukumenya kwina shughuli nyingi thaa iji, Nasizu saizi amekuwa, Nasizu thaa iji na kuinvest na angi na angi, so lazima turingitegera side ingi, kenda mantu jabua, nukuelewa? Muziki tu, tumba, hata kama tunaimba, si ati nitaimba at 50s, lazima muziki juju, mbeca iria mbuga, mafanikio jaria Murungu atethete ajo, lazima tujategere, lazima yani withirwe na plan, baada ya aja kugaya atia, nukuelewa? Kiu kio gintu kiria turategaira sana, sana, sana zaidi. Yeah. Okay, kwina ngutu kuuga no mbie kwithwa ugitigana na mpenzi wako wa zamani. Nitasema wa zamani sababu ibo atiganire. Ni ukweli mliweza kuachana kana? Ntenda kwariria story iu mono, but saizi mi niko mimi kama mimi hivi, yani venye unaniona. Saizi ni mimi na management yangu tu ya watanashati. Uko na uhusiano na management yako? Niko na uhusiano tu na management yangu ya watanashati. Yeah. Na mpenzi wangu ni mziki, by the way. Napenda sana mziki. Na uhusiano wenye niko nao ukubwa, nio management yangu ya watanashati na kazi zangu tu za hapa na pale. Okay. By the way, siku hizi nauza makaa. Nauza makaa. Na hiyo ni kazi iko fiti kwanza, lakini mavits. Wa, unasema makaa, hii makaa ya ni? Hii ya makaa ni legal biashara ile Kenya. Eh? Ndero anauza makaa. Na hata napeana title siku hizi. Mavits, Napeana hata titles. Anasema makaa, na sisi wanauza gari. Watu wangu siku hizi. Okay. Inya ya tumekinya ndikanire kiri kiuria kiki. Challenge, mi nataka challenge, tumbe kutha tukiruthaga challenge ya Kamwari, kama umependa hiyo ngoma. Nataka uchukue tu selfie ukidansi tu hapo ututumie. Ino wa kutha kutha turikiritie. Tukimaliza nontu na Sizu na kuperform karwimbo aka ndirwa time pia inatupiga chenga sana. Lakini huyu akimaliza nataka tuchukue hiyo challenge hapa akidance, udance na yeye hapo kwa TV yako pale nyumbani. Na Sizu, tukenda kumba kutha tukiukinyagira thaa ino. Yep. Mtu ukinyagira thaa. Thaa iji ujukie namba ya manager okwa, ya management thaa iji o muhimu, no mpejane namba ya management, 07 13 883 657. 07 13 883 657. Hiyo ni ya Kefa. Michokere kaidi pole pole tu ndio washike. 07 13 883 657. Kikazi tu. Kikazi. Kikazi. Yeah. Yeah. Tumesema kikazi. Ama unaingia pia katika Facebook, unamtafuta Kefa Watanashati. Unaweza tafuta Alex Naibei pia kwa Facebook. Unaweza tafuta Danny Prince pia, ambaye kwamba ni director, ambaye kwamba ni mkurugenzi katika Watanashati Classics. Yani, mtu kati ya hawa watatu unaweza ongea nao. Kando na hao, then mtu mwingine asikudanganya kwamba anaweza kuunganishia kama ni events ama ni nini na Sizu. So, hii video umeshutia wapi? Hii video nimeshutia place inaitwa Kirua. Tumeanza na Kirua kwa mlima mlima pale juu. Lazima Kirua nilitaka kuonesha Meruland venye inakaa. Yeah, alafu tukashoot kwa hoteli moja hapa nzuri tu hapa Meru. Yeah, na vitu zikakuwa mzuri. Okay. Naam. Uyu ni Nasizu murume, no akwenda kugita ata, kumba kutha tukithirikangiria. Nasizu, kwi kagita kamwe kiri status yaku ya WhatsApp. Yep. Uliconfess it's like umetoka Watanashati, wekira mbicha ya, nafikiria ni Harmonize ama either Rayvanny. Ukasema unawaleta Meru, na mimi na wewe tuliweza kuongea, ndakuri wambira, "Mimi nawaleta kivyangu, si Watanashati." Ulikuwa umetoka Watanashati? Kuna vitu mbili. Kuna wanasizu na kuna Watanashati. Nasizu wako ndani ya Watanashati. Unaona? Alafu watu wanasemaga kwamba mimi nimetoka Watanashati. Mimi ni mzawa wa Watanashati. Wajua watu hawa understand Watanashati yani ni vipi. Mimi ni mzawa. Sasa mimi nitatoroka. Yani ni kama mimi niseme saizi mimi kuanzia leo bwana, mimi si Mmeru tena. Ni kama kusema mimi ati mimi si Mtanashati tena. Kwa hiyo tumaruka Watanashati, uko pale, Watanashati, you are there to stay. Na Watanashati ni nyumbani pale. Kabisa. Nija kuuga Majengo. Yeah. Kwina event kuu ibukwenda kurutha ntere cia Majengo. Yep. Gintu kiria tukwenda uthithia Tash, antu ibathara babaingi mono ibetha bena mbicha negative na Majengo. Nuku understand? Na mbuga ni areo miaka fulani. But uria antu bakurire bakura bakira, kwina changes iria ciejire. Antu ibaere educative, antu ibathomere. Nukwelewa? Na antu ibachinchire kwona lazima uchichwire ngugi, lazima uhustle, yani kenda wone into biaku bia halali. Nukwelewa? Mbere antu ibakira mbuga gwija Majengo, mbuga muntu okuigwa we Majengo. Nataka unipeleke Majengo. This time. So tarehe 8, itubangite, na i plan inene mono, antu babaingi baketha bea waheshimiwa, Tasha atakuwa, DJ Ale Kings watakuwa, mshikaji wangu Nancha atakuwa pale kutupatia neno. Yeah. Na Abere, yo! Yeah. So, ni gintu tukwenda Majengo home tour, i gintu yani tukwenda kwonia Majengo, how is Majengo? Yani antu belewe Majengo imbio, Majengo i peaceful, antu banara, yani na ituchichwagaira, nukwelewa? Gintu ja kiu, na giving back to society, nukumenya nteta nja, yani ira ki, mimi sasa kama Nasizu msanii, bona mafanikio jakwa, yani ira at least twita na ashikaji bakwa, tuthithia gintu fulani na aria. Inkwenda kuthithia gintu fulani. Kwina mbicha imwe ikiritwe kiri ni njamba itagwa Keifa, manager wako wa Tanashati. Yep. We uko na dem fulani. Na ekira kiri caption yomba kwithwa akiaragia tu vintu, ntikumenya kana director wakwa akomba kwithwa akimbikagira tuone. Ule ndiye Kamwari ama? Kuna hiyo picha unaona kwa screen yako, mutegeri, kwina picha unakuona ya screen Nasizu ako ni kwa hoteli moja hapa Meru. Na ule dadake Hamisa Mobeto. Kwa Kamwari. Nilikuwa namuonesha video, by the way, mahali imefikia. Kwa kitanda wanaonyesha video. Ameipenda sana by the way. Anapenda hiyo video sana. Yani, hiyo sasa ilikuwa hivyo sasa kumwona Yeah, video. Nikamwambia mazee, hii video ikitoka tunataka itoke hapa iende huko. Yeah. Okay, turengerie karwimbo gaku na Sizu, lakini labda ndeto ciaku cia muthia tukitoka na Sizu aturengerie kamwari. Na Sizu maybe, I don't know, kethirwa nutite to another break ama form itakuwa ni gani? Ah, this time yani antu ikuendelea na Sizu is back with a bang. Yani na Sizu nejite President wa Watanashati is back. President of, the real president of Watanashati. Yeah. Sio president wa Watanashati where. Ni president wa Watanashati in musical yani, unaelewa? Yeah, nimerudi vizuri sana. Wakurugenzi yani saizi fresh tu sana. Yeah, kila kitu fresh. So saizi utikurungama. Bumper to bumper. Kazi zinakuja, indreji ndrakiri mono, but mafans wangu this time siwezi waangusha, man. Nimesikia mmeniongelesha mara nyingi, simu kibao, but this time I'm here for you guys. Thank you. Nderwa mwenye ata subscribe kwa hiyo channel yako lunch. Yep, tunampeleka lunch. Yeah, na si lunch ya kawaida, sio ya nchi hii. Kabisa. Sio ya nchi hiyo lunch. Pale matobosha, mahamri, hizo zote. Tupatie ngoma na Sizu. Tambulisha ni hapo kwako. Okay. Ayo Medi. Uninkwenda kamurembo, uninkwenda kare, uninkwenda kamusimbo, uninkwenda switi. Atina mantu akirikiri, te mukali ja mbiribiri, ambike ja sirisiri, he, he, he. Batutege turi njirene, twitite kinya ndukene, tuko cionthe ndi nawe, niwe nkwenda, he. Uninkwenda kamwari, twite gwetu kamwari, gakathongi kamwari, nimpende sana, eh. Uninkwenda kamwari, gakathongi kamwari, twite gwetu kamwari, nimpende sana, eh. Andugire kamukimo, na kaguku kamukino, utuku ni kilatino, wila mtegwala. Tonchori Filipino, gwete Sarome kana Nkiro, kwe nkoro kinya mbigo, ole thembala. Batutege turi njirene, twitite kinya ndukene, tuko cionthe ndi nawe, niwe nkwenda, eh. Uninkwenda kamwari, twite gwetu kamwari, gakathongi kamwari, nimpende sana, eh. Uninkwenda kamwari, gakathongi kamwari, twite gwetu kamwari, nimpende sana, eh. Priscilla Keraito.